Dimapur Government College te bishi students khan puribo karne aji entrance test di ase, arts aro commerce stream nimite. Etu saal Dimapur Government College te 1500 opor students khan apply kuri kena ase entrance test dibole. Abi ground report sabo, reporter Dona logote. Hornbill TV itya Dimapur Government College te ahina ase, aro moikhan jana nisna just recently NBSE pra itu class 10 aro class 12 la results declare kuri kena itya students khan nijor nijor la college itu bisara shuru hoi jaise, aro aji bi moikhan yate ekta Dimapur Government College te students khan itu admission lobo nimite ekta entrance test, both arts and commerce nimite entrance test aji di ase. First itu arts stream nimite 9:30 pra itu entrance test tu dina khotom hoi jaise. Itya second batch itu commerce stream khan itya dibole laga ase. Aro aji yate Dimapur Government College laga campus te ekdom ekta rush hour, gari khan bi ekta traffic thaki kena student council khan pra assist kuri kena thaka laga. Itya moikhan itu screen te dikhibo para tu itya commerce stream nimite tahan entrance test dibole itya tayar kuri kena ase. Moikhan jana nisna itu government college tu ekta one of the oldest itu government college ase, aro itya NAAC accredited dia laga tu B+ ase. To moikhan ekta scenario dikhibo para tu hudai sal yate Dimapur Government College te bi students khan ahina admission lobole itu entrance test bishi hua laga bi moikhan dikhibo pari ase. Itu yate students council khan bi itu assist kurina ase, aro itu ekta duita ekta hudi sabo. Acha brother, itu aji arts aro commerce laga stream itu nimite entrance test di ase. To kiman students khan nisna ahina thakibo itu entrance test dibole aji? This year though, sir, students 1500 plus nisna tai khan entrance karne register kuri kena ase. Acha. Itu both arts and science koi ase na? Oh, yeah. Arts and commerce na? Oh, science tu etu nohoile bi arts aro commerce duita bi aji di ase koi. Acha. Thik ase, to kineka ase itu apni ala college te seat tu kiman ta ase, both arts aro commerce tu? Both arts and commerce milai kena around 500 plus seats nisna ase. Enia hoi kena students 1500 plus nisna ahi kena ase, hoile bi moikhan tate 500 students khan nisna lobole ase. Acha. Hoi. Mane bishi competitive hua ase apni ala college bi. Kineka ase last year pra bi this year students khan entrance test loa tu bishi ase na, na kineka ase? Students tu compare kurise koile tu last year bi bishi ase aro this year bi iman bishi ahi kena ase. To hoi, eni koi dibo, this year bishi ase koi dibo naki, enka hisab te tu enka dikhi ase. Acha. Thik ase, to apni ala college la alop koi dibi to, alag private school, I mean private colleges khan ke compare kurise koile apni ala college bi kiman improve hoina ase aro facilities hobi, campus hobi, building structures khan bi? Dimapur Government College te to ami khan kobo koile to facilities khan to bishi ahi ase. Etu to ami khan dikhi pari ase. Central library iman dangor ekta bana ase. Olop piche te etu bi khuli jabo. Enia hoi kena campus khan koile bi bishi bhal ase. Enia hoi kena science block bi olai ase. Arts block ase. Enia hoi kena commerce, arts block bi olop piche te ami khan banabole ase. To facilities ekla nohoi kena education bi quality education provide kure. Etu karne students khan yate bishi ahi ase. Aro moikhan la college tu kobo koile tu eni education phale tu bishi bhal ase, extracurricular khan bi bishi bhal ase. Hoi. Acha. Hoile bi limited seat ase to best of the best khan he lobo this time to, I'm sure. Hoi, hoi, hoi. Koa nisna students bishi ahi kena ase. Aro seat tu olop hi ase. To eni best of best choose kura ase ami khan this time tu, hoi. Okay. Thik ase. Thank you so much, moikhan ke join kuri dia karne. To itu ase, itya moikhan yate Students Council laga General Secretary ase. Last year pra bi this year itu entrance test nimite admission kuribo nimite itya this year he bishi hua laga ase koise. More than 1500 plus. Itya 500 seat nimite itu entrance test yate Dimapur Government College te bi entrance test nimite ahi kena moikhan itya dikhibo pari ase. Student Council khan pra assist kuri kena itya commerce stream nimite entrance test dibole laga ase. Kunba students khan logote bi moikhan ekta duita ene hudibole mon ase. Apni duijon bi commerce karne na? Acha, kile, ki karne apni tu, by the way, apni tu ki la school pra pass out kuri na this time pura? Cross Higher Secondary School pra pass out hoise. Okay. Aro etu Dimapur Government College to bhal ase. yate experience kuribo karne aise. Etu ase. Private colleges khan bi bishi ase. Ki karne apni government college tu choose kurise? Etu ekbar koile tu etu famous ase. Aro misha misha school te jabo mon nai. Bhal ena bisari ase. Aro yate tu compound khan bi dangor dangor na, sob bhal hi ase, sapa sapi. Ena environment hi lage tu moikhan. Etu karne yate apply kuribole aise. All the best, bhal para dibi entrance test tu. Thank you. Thik ase, aro kunba students khan logot te bi moikhan ekta duita kotha kuri sabo. Tai khan laga expectation bi kinika ase. Dimapur Government College bi ekta one of the famous college ase, bishi popular ase. Tai khan laga campus hoile bi, building structure bi itya notun notun ulai kena science stream bi ahi ase. Aro moikhan yate student, acha brother, apni tu test dali loise na itya dali bole ase? Dali loise, madam. Acha, mane apni tu arts ase na? Acha. Kinika thakise test tu, tough thakise na, na kinika ase? Simple hi thakise, kobo gole na. Acha, thik ase, ekta hudi bole mon tu, ki nimite apni Dimapur Government College choose kurise? Etu tu, kina ko, like, personally bi ase etu tu, like, family side para bi na. Aro moi la dada khan na, sob yate para graduate hoise. To, moi bi, tahan bi ena suggest kurise, etu bhal ase na, etu school na. To, etu government college te join kuri loi kena. So, like, I thought, like, it will be, like, I should take their next step, right? I should follow their step, footstep. Test tu kinika thakise, bhal dise la? Bhal hi thakise. Hope kuri thakibo, apni bi entrance test tu pass out kuri na join kuribole. Thank you so much, moikhan ke join kuri karne. Itu ase moikhan yate aji Dimapur Government College te ahi kena students khan alag alag higher secondary school se puri kena itya government college te bi ekta manu rush thaki, rush kuri na itu admission lobo nimite aji itu entrance test di kena jabole la ase. Moikhan huna hisab te more than 1500 opor itya entrance test dali na 500 seats nimite itu takan itu select kuri kena hi yate government college te takan itu seat dibole laga ase. Alag colleges, private colleges khan te bi itya bishi admission nimite students khan entrance test aro alag alag jaga te jai kena moikhan dikhi pai ase. Aro itya kile moikhan government college, Dimapur Government College te ahi kena students khan laga opor, entrance test laga opor kotha kuri ase koile, itu government college hoile bi ekta reputed ekta college ase Dimapur te, aro tai khan laga reputation aro record bhal hua nimite itya private colleges te ekla nohoi kena government college te bi manu ahi kena itu ekta entrance test di kena admission lobole sob manu bi kosis kuri ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.